L'ombre de leurs ailes et demander à Allah de leur faire miséricorde, qu'Allah nous fasse miséricorde, Inch'Allah. Donc le thème d'aujourd'hui, c'est un thème très difficile pour plusieurs raisons et je pense que vous allez vous en rendre compte. Il s'agit de définir le mot terrorisme, un mot que l'ONU elle-même n'a pas pu définir, un mot que nos différents États ne peuvent pas définir, un mot pour lequel on n'a que des critères caractéristiques. En 2003, il y a une dame, Madame Calliope Koufa, qui a été nommée présidente de la sous-commission de la protection des droits humains. Et cette sous-commission avait pour principale tâche de définir le mot terrorisme. Et à la fin de leurs travaux, la sous-commission s'est rendue à l'évidence, on ne peut pas définir le mot terrorisme. Donc actuellement, il n'y a aucune définition conventionnelle. Oui, il est traduit. Voilà, donc actuellement, il n'y a aucune définition internationalement convenue sur le mot terrorisme. Donc en 2003, on a eu ce constat. Et c'est en tenant compte de cet écueil-là que Amnesty International, par exemple, quand ils veulent utiliser le mot terrorisme, ils l'utilisent à travers des guillemets. Et ils ont fait récemment une étude que Jeune Afrique a reprise, dans laquelle ils disent que aux États-Unis, le FBI fabrique ses terroristes. Donc vous pouvez retrouver ça en tapant sur Internet FBI, terrorisme, et vous verrez qu'il y a souvent des malades mentaux, des déséquilibrés, que des agents du FBI instrumentalisent pour par la suite dire que bon, voilà, nous avons trouvé un terroriste et il est là. Donc demandez ce matin une traduction du mot terrorisme ou une définition du mot terrorisme, vous vous rendrez compte que ça devient un exercice difficile. Le deuxième élément, on n'a pas une définition de terrorisme, comme je l'ai dit, mais nous avons des traits caractéristiques sur lesquels nous allons revenir. Et non content de n'avoir pas de définition pour le mot terrorisme, on allait créer un deuxième mot, à savoir le mot djihadisme. Un mot tout aussi compliqué et ambigu, n'est-ce pas, pour lequel, bien évidemment, on n'a pas une définition admise. Et je vais vous expliquer tout à l'heure ce que j'en pense et chacun d'entre nous va se rendre compte de la malveillance qu'il y a dans l'emploi de ce mot djihadisme-là, notamment le lien que l'on veut faire entre ce terrorisme et l'islam. Pour situer les uns et les autres dans l'origine du mot terrorisme, il faut dire que le mot terrorisme lui-même vient d'un régime jacobin en France. Donc en 1795, il y a eu le régime de la terreur qui a été institué par un certain Robespierre. Donc pour la première fois dans l'histoire, la première occurrence attestée du mot terrorisme, c'était en France en 1795. Et en 1866, en Irlande, on a constaté les premières actions contre les intérêts de l'État qu'on a pu qualifier de terrorisme. Et en 1883, c'était en Russie, n'est-ce pas, qu'on a vu des actions de groupes contre les intérêts d'un État ou d'une entité étatique que l'on a classé parmi le terrorisme. Pour ce qui est de l'apparition du mot dans un contexte musulman, c'est en 1960, autour de 1970, notamment il y a eu une prise d'otage à Munich lors des Jeux olympiques par une organisation qu'on appelait Septembre Noir qui était pro-palestinienne. Et ça a été la première fois qu'on a évoqué le mot terroriste en rapport avec des musulmans, donc en 1970. Certains disent qu'il faut remonter plus loin, en 1979, pour voir en Afghanistan l'apparition de ce mot-là, notamment lorsqu'il est utilisé pour caractériser les Moudjahidun. Vous connaissez le régime de Najibullah, quand il était président de l'Afghanistan, eh bien les Russes sont arrivés sur place pour mettre l'Afghanistan sous domination et concrétiser leur projet de mer Caspienne. À travers la mer Caspienne, ils avaient un oléoduc qu'ils voulaient construire et l'Afghanistan était une zone à pacifier. Donc, vous vous rendez compte que l'islam est venu avec le premier homme. Si on définit techniquement l'islam comme la soumission à Allah subhanahu wa ta'ala, comme mon frère et ami, monsieur le ministre l'a dit tout à l'heure, et l'islam comme législation est venu en 610, lorsque le prophète alayhi salam avait 40 ans, et vous vous êtes rendu compte tout à l'heure que pour la première fois le mot est apparu en 1795 dans un État qui était considéré jusqu'à assez récemment comme la fille aînée de l'Église catholique. Je vais parler de la France. Et la manifestation du terrorisme contre les intérêts d'un État, d'abord c'était en Irlande, où c'est des catholiques et des protestants. Ensuite, en Russie, où ce sont des chrétiens orthodoxes qui ont pignon sur rue. Donc voilà à peu près pour vous situer quant à l'origine et quant à la difficulté de définir le mot terrorisme. Moor sõsa ne taaba n kẽed wẽn tẽn-soab n soolmã wɛɛngẽ. D mim tɩ sõodsg ned fãa wʋma yelle tɩ gom radio dãmbã tɩ terrorisme, tɩ terroriste, tɩ rũndã tɩ b yeelame tɩ tõnd sõs ne taabã n vẽneg ned fãa gilli terrorismã maana moorã pʋga t'a me t'a na yɩ tooga, na yɩ toog ne bõe pipi. D mim tɩ baa nasaarãndã pʋg menga b ka tõog wa na maana ye. N zems yʋʋm 14 ONU tigma neba na ne tɩ b wa ne tagsgo na n vẽneg terrorismã maana tɩ b sã n na n tʋme bɩ ned fãa bãng tɩ b sã yetɩ terrorisme a ra tɩ yeelame tɩ woto. La bãmb dãmbã tigma taaba b wa n tog n welga taaba n ka tõog n yãk terrorismã meng maana ye. Donc b baa ye ka mi terrorismã maana ye. Donc yãmb sã wa yetɩ tõnd sẽn zɩka wã tõog wã ne na n maana na yɩ toogo bala, d mim tɩ ONU meng ka tõog wã ne terrorismã maana ye. La tõnd sẽn mi a soaba, d mime tɩ yʋʋra menga tẽn-soab n soolmã ne nasaar tɩ boond tɩ terrorisme sẽn na yɩ pipi n wa yɩ français. A sẽn yɩ France, a yɩɩda yʋʋm kobstã la sẽn zĩnd français ne nasaar no beelame tɩ yʋʋm 195. Yʋʋmda la zĩnd nasaar tẽng tɩ boond tɩ français. Be me rao yembrã wa yik n dee naam tɩ boond t'a Robespierre. Donc yɩ nasaar tẽng neda, France neda sẽn da yaa catholique rãmb zamaana. Tɩ d mim tɩ m sã n kãnem histoire, b ne yeelame tɩ wẽnde français yaa église catholique pipi bɩ pugla ra tɩ a paama zĩiga, église catholique a paama zĩiga, a paama sõore, a paama pãnga nasaar tẽng tɩ boond tɩ français. Donc a na yɩ pipi n yɩ beene. La b sã n tʋg n wʋm tɩ tẽn-soab n soolem dãmbã zaba ne état wã intérêt rãmbã, a pipi b wa n tʋg n mo yɩ Irlande du Nord. Irlande du Nord yʋʋm 1966, 1866. La d mim tɩ bã yetɩ Irlande du Nord ya Amɛrika rãmbã ya catholique rãmb zamaana. A sã wa n yɩ bilfu, a wa n tʋg n sẽeg n taa wĩ Russie 1883 la yẽ soaba. Donc yʋʋm 193 la sẽn zĩnde wĩnd Russie wa. Donc d na mikame t'a a sɩngra, a ka sɩngr lislong zãma, a sã na wa tʋg n piʋʋg na n seka na n kẽ wĩnd leta wa intérêt rãmbã me, a ka yɩ l'islam zãma ye. Tõnd sẽn na n tʋg n paasa soaba, d mim tɩ b sã wa sõsda yel fãa tara a sɩngre. Nebã sã wa n tʋg n gom wĩnd ne tẽn-soab n soolmã, wĩnd terrorismã n dɩka n tees wẽnd lislaamba zemsa wĩnd yʋʋm 90 la zaka, non, 40, 1970, ça fait 41. Voilà, zemsa wĩnd yʋʋm 41. Allemagne soolem wã wĩndi Jeux olympique n zĩnd beene tɩ Palestine neba wa tʋg n yõk Israel compétition, Israel yĩ-wɩsg neba na n kẽ sũur ne roogo na yel n fɔrs Israel tɩ b maan bãmb sẽn data soaba. Donc sã tõg n yɩ pipi a zemsa yʋʋm 41 tõnd yeela. La neb sã n na yeelame tɩ õ, a sẽn tõg n yɩ pipi yaa yɩ 1979 yʋʋmda, yʋʋm 40 la a zaka ka ta 41 ye. Donc tɩ wakat kõnga a Najibullah da yaa Afghanistan naaba, tɩ Risi rãmb ra wat n zĩnd beene na yel n so Afghanistan maan bãmb sẽn data tɩ bãmb yike tɩ bãmb ka sak yẽnda ye. Donc pipi sẽn tõg n paam fõgendgo tẽn-soab n soolmã ne lislõngã, pipi pipi yɩ yẽnda. Donc na mikame tɩ wãna lislõngã sẽn wa a yɩɩda yʋʋm 190 tɩ bũmb doglge tɩ yõ soaba zemsa yʋʋmã wãna yʋʋm 40 la zaka la b wa n tʋg n dɩk wũn tẽn-soab n soolmã n teesã wũ lislõngã. Donc pipi d mime tɩ b sã yetɩ terrorisme a ka tar maana ned sẽn tõe n yak n togsa to ye wẽnd nasaar na pʋga. Bala d mim tɩ tõog yãka maan wã yaa toogo. Yiib n soaba, d mim t'a sã wa n tʋg n yɩ pipi, a ka yɩ l'islam zãma wẽn tõnd yeelmã sõ. Donc yella ya bõe, pipi yãmb ka tar terrorisme maane. Kɩtame tɩ wĩndi Amnesty International le b yaa wĩndi sul sẽn gesd yõ-koglga wɛɛngẽ. Bãmb sã n na n gom dũn terrorisme yelle, bãmb gomdame la b gom ne gũusgo. Bala ned ba ye ka mi a maana sõor-sgb sã wa rɩka n na n tʋg n fõgl bũmb ninga yaa sẽn da yel n paam n zab ne zãma d na n vẽneg yel bãmba fãa wãn sã n sake. Donc pipi wa la yẽ soaba tõnd sẽn da rat n yeele. La a maag sã yetɩ terrorisme a maana kae la nebã tigimda yɛl sãnda tɩ b sã n gũbgi yel bãmb sã n gũbgi. Gomda tẽn-soab n soolem yelle, gomda wẽnd terrorisme yelle. Pipi yaa wẽnd neb sẽn ka leta wa tʋmd, ka leta wa yʋʋr yĩng la b tʋmd ye. Donc pipi b na n maga ya yẽnda. Donc ka leta wa nug tʋʋm dãmba n be terrorisme pʋgã, yaa neb sẽn ka leta wã pʋga, neb sẽn ka tʋm leta wã yʋʋr yĩnga la b tõe n yet tɩ wãna b sã wa kẽ yell ninga pʋga, b tõe n yeelame tɩ yaa terrorisme. Yiib n soaba yaa neb sẽn tar zab teedo yik n tee nin-buiid zaalse sẽn ka sodaase na yɩl n bugs wĩnd ne leta wã rãmba, tɩ leta wã sak n sulg n ges basem dat tɩ leta wã maana soab bãmb yĩnga, maa tɩ leta wã ra maan basem ka rat tɩ bũmb ninga maana ye. Donc sẽn na n paase la yẽ soaba. Donc yã wã fãa gill sã wa tigme, b na yeelame tɩ wãna tɩ yaa terrorisme. Bon, yãmb sã n ges yel bãmbã, pipi a sẽn keoog zĩig wã yɛɛne, pipi d mime t'a sẽn deng n yɩ pipi nasaar tẽng France yɩ leta wa ne terrorisme la moab sã wa rat n lebga, b lebgda lame yetɩ yaa neba n ka leta wã nug tʋʋm dãmba la b ka tʋm leta wã yʋʋr yĩng ye. Donc pipi a sẽn kẽdga b zĩ-kõng la yẽnda bõe tɩ maan wotone. Bala mim tɩ yãmb sãn ges wĩnda Charles de Gaulle, a yɩ France naaba, a Charles de Gaulle wã n sõsa wĩnd n kẽer Palestine ne Israɛl wẽng wã, yetɩ wãna tɩ Israɛl sẽn sɩng tʋʋm ninga ne Palestine rãmbã tõdg tɩ wĩnd b ka tõe n paam koom n yũ, tɩ b rɩɩb yaa toog, b ka tõe n paam yõorã me n kolg, b ka tõe n paam laafɩ wa. A na wa yɩ sabab tɩ Palestine rãmbã yik n na n zabe, na n soog b menga la Israɛl wakat kõngã na n dɩk b zabra n yeela t'a yaa terrorisme. Donc a Charles de Gaulle sẽn deng n yeela yɩ yẽnda. Donc tɩ d wa mikame t'a sɩd yɩ woto sẽn wa n kaoos bilf bala. Donc d na mikame tɩ yaa sẽn na yɩle tɩ nebã ra tõog n zab ne leta rãmbã la b sẽn yãk terrorisme maana t'a ka fõg ne ned sẽn tʋm leta wã yʋʋr yĩnga, maa ned sẽn be leta wã peoog pʋga tɩ yaa leta wã yʋʋr yĩng la tõe n tʋme. Donc pipi wa la yẽnda la d nam tʋg mikame tɩ b sã wa yetɩ terrorisme a sẽn tʋg n tar pãng n tʋg n yɩɩda ya ned sẽn wa n yetɩ yaa lislaama. Wẽnd lislaam sã n kẽ yell pʋga sekame bal tɩ b yetɩ yella sẽn maana yɩ wĩnd terrorisme. Na mikame tɩ Allemagne soolem b tara sɩlg sulli t'a tar sɩl sẽn yɩgda. Donc pilote a yembre, sɩlga chauffeur a yembre wã n tõg n dɩk sɩlgã n tõg n fõ tãngã tɩ nebã fãa gill bõre la wakat kõn b ka gom tɩ yaa terrorisme kɔ. Yõ sãn na mikame tɩ yaa lislaam n da bɩ a pʋgã, a sẽn yaa lislaamã yĩng yeye, sekame tɩ b yeta terrorisme. Bon, bõe yĩng tɩ yaa buudã yaa wotone? Bon, na sõdame mim tɩ wĩndi sãn gom terrorisme, nebã yoob n tõe n kẽ terrorisme pʋga, nebã yoobe n tõe n kẽ terrorisme. Donc quand on parle de terrorisme, il y a six acteurs principaux qui sont concernés. Les premiers, ce sont des acteurs du terrorisme. Donc vous avez des groupes que l'on présente comme des groupes musulmans qui agissent à travers des actions que l'on présente comme des actions terroristes. Donc le premier groupe des six, ce sont ces acteurs-là. Et quand on parle de ces acteurs, il faut prendre en considération un élément. Il y a un rapport du Pentagone, donc le département à la défense américain, qui dit que sur 100% de musulmans, 0,02% sont concernés comme étant des suspects de terrorisme. Donc on les soupçonne d'être des terroristes. Ils ne sont pas convaincus de terrorisme, ils sont suspectés de terrorisme. Le deuxième groupe d'acteurs, ce sont les musulmans en tant que victimes. Les musulmans en tant que victimes sont l'essentiel des victimes causées par le terrorisme dans le monde entier. Le troisième groupe qui intervient dans cette affaire de terrorisme, ce sont des anticléricaux, anti-religion. Donc vous avez des gens qui détestent foncièrement toute religion. Que ce soit l'islam ou le christianisme, tout ce qui est religion, ils détestent. Donc ils vont s'impliquer dans ces éléments et tout à l'heure je vais vous donner plus de détails sur cette question. Le quatrième groupe qui intervient, ce sont les géopoliticiens ou les géostratèges. Vous avez des gens qui veulent placer leurs pions, qui veulent défendre leurs intérêts, qui ont besoin de prendre pied sur certaines parties du monde. Quand vous prenez par exemple la guerre en Irak en mars 2003, les Américains se sont présentés comme un rempart entre l'obscurité et le monde des libertés. Donc entre l'Occident, les intérêts de l'Occident, les intérêts de la démocratie et le régime de Saddam Hussein qui serait un obstacle, parce qu'on avait présenté Saddam Hussein d'une part comme étant un soutien au terrorisme international. Et d'autre part comme étant détenteurs d'armes de destruction massive. Et les États-Unis sont allés sur place. Après la guerre, jusqu'à maintenant, il leur tarde de présenter les preuves de l'existence de ces armes de destruction massive. Et vous avez un journal britannique qui a présenté la situation en disant qu'en réalité, les États-Unis sont allés en Irak à cause du pétrole qu'il y a sur place. Parce qu'il y a des perspectives pas très heureuses par rapport aux réserves mondiales de pétrole. Donc on estime qu'autour de 2050, les réserves mondiales de pétrole vont diminuer drastiquement. Les États-Unis ont des réserves stratégiques qu'ils n'exploitent pas. Donc ils préfèrent aller sur place et avoir ce pétrole-là sur place, n'est-ce pas? Conserver leur pétrole à eux et exploiter ces ressources-là. Donc c'est ce que j'entends ici par des raisons de géostratégie ou de géopolitique. En dehors du pétrole, vous avez un positionnement stratégique. Par exemple, la présence française au Nord Mali, n'est-ce pas? Si vous lisez sur Internet, vous avez un Belge, un Français, un journaliste belge qui n'est pas musulman, qui s'appelle Michel Coulon, qui revient sur pourquoi est-ce que François Hollande, quand il est venu, il avait un déficit de plus de 2 milliards d'euros et il a accepté de s'engager dans une guerre au Mali alors que l'on sait que toute guerre suscite des dépenses. L'autre groupe qui intervient dans le mot terrorisme, ce sont des groupes religieux non musulmans, donc qui exploitent l'islam en relation avec le terrorisme pour dire que l'islam est une religion violente. Venez chez nous, nous, nous avons une religion d'amour. Malheureusement pour eux, il y a un Américain que l'on appelle Tom Anderson qui a fait un logiciel que l'on appelle Odin Text. Le logiciel de cet Américain a permis d'analyser toutes les révélations, c'est-à-dire l'Ancien Testament, le Nouveau Testament et le Coran, soit plus de 88 886 000 mots. 886 000 mots. Donc 8, 8, 6, donc 886 000 mots. Et à l'issue de l'analyse de tous ces textes-là, il y a deux constats principaux qui nous intéressent. Le premier, l'islam est moins violent que l'Ancien Testament, que le Nouveau Testament. C'est-à-dire, quand vous prenez le Coran, les termes du Coran qui ont un lien avec le meurtre et la destruction représentent 2,1% de l'ensemble du Coran. N'est-ce pas? Et les mots qui ont un lien avec meurtre et destruction représentent 2,8% du Nouveau Testament. Et les points qui ont un lien avec meurtre et destruction représentent 5,3% du contenu de l'Ancien Testament. Donc en matière de violence, le Coran est moins violent dans ses termes que le Nouveau Testament, que l'Ancien Testament. Et ce n'est pas un musulman qui l'a dit, c'est un Américain non musulman. Et vous pouvez retrouver les résultats sur Internet en tapant Odin Text et vous allez voir beaucoup de médias qui l'ont repris. Vous avez LCI qui l'a repris, etc. Et ce qu'il y a d'intéressant également, c'est que le Coran est plus dans le pardon et la grâce que l'Ancien et le Nouveau Testament. Parce que 6,2% du contenu du Coran est consacré au pardon et à la grâce. N'est-ce pas? Donc, tõnd n da rat yeela rɩlame tɩ wãna groupe rãmbã yaa groupe rãmbã yoobo sã n wa tɩ tẽn-soab n soolem groupe rãmbã sõora t'a b yoobo yaa pipi wã bʋga yaa neb sẽn pʋd n kɩs dĩin fãa gilli. Donc bãmb sẽn paam sabab kõngõ b na n dɩka wĩndi tẽn-soab n soolem rãmb tʋʋm yooda b bãn dĩimnã n teesa tɩ yãmb neme ade woto la dĩinã rãmb sẽn wa tã soaba tõnd sã n ka reng n zab ne dĩinã dĩinã sã wa tõog n wil tõndo tõnd ka n tõog n fisg kal ye na mikame t'a buud reng n zĩnda wĩndi français tɩ wĩndi église catholique wã n da tara pãnga a sã wa n tar pãng wakata nebã gesame tɩ bãmb ka tar soog n menga ka tõe n maan bãmb n data tɩ b yet tɩ wĩnd France sã n dat n yɩ zãma n paam wĩnd développement dɩ la fasga meng n yi wĩnd église catholique soolem pʋga n lebg l'état n ka le gesd dĩinã n ka teesd dĩinã goam pʋga n ka teesd dĩinã tʋʋm pʋga tɩ dĩinã rãmb be b zĩigẽ tɩ bãmba le taoorã me maan nub le taoor tʋʋma. Donc tɩ yẽ wa ne bũmb ninga n boond tɩ laïcité wã. Donc la d na mikame tɩ mos fõsã wã pipi zãma ninga sẽn zabda ne dĩin fãa gilla bãmb me bee ne rɩk lislaoongã n tõg n fõg ne terrorisme da yẽl n sãam dĩin dãmbã fãa yʋya n paasd yiib soaba d na mikame tɩ tõnd mim tɩ tẽn-gõngã Wẽnnaam naana lame tɩ Korãna pʋg tɩ Wẽnnaam yetɩ wãna tõnd sã n da ka rɩkd zãma tɩ b yɩ sabab n zab ne zãma sãnda. Yook la sãngrã na n puiiga tẽngã fãa yell zugu. Donc la mikame tɩ pĩnd-pĩnda Russie ne États-Unis sẽn wa n tar pãng tɩ ned fãa pãng zemsa to wa, bon, ned fãa ra ratame n yalga tõog zĩiga. La mosd wã mikame tɩ wẽnd Russie paama kongre b pãngã pʋga tɩ wẽnd ne gofneer sãn na n paam pãng n yɩr neb a taaba. Donc bãmb tɩ mana maanona n yaa sababu, n yaa sababu tɩ bãmb da mana n tõog n paam n yalg b zĩiga, b na n dɩka yã soaba na mikame ne Amerik wã n na n tog n zab ne Iraka zom yʋʋm 14 beelame tɩ wãna bãmb sẽn zab ne Iraka ya yɛla yiib yĩnga pipi a Sadam Hussein yẽ sõng terrorisme n dũniyã tẽ yalengã fãa gill pʋga. Yiib n soaba t'a tara wĩndi zab teedg sẽn tõe n halg n dũni wã. Donc bãmb sãn ka kẽng n tɩg n kogl yã wã t'a wa paam pãng n yɩɩd wotone, bãmb me ka le paam tõogo na zab ne wã soaba ye. Donc tɩ b sɩd kẽnge la na mikame tɩ zabrã wã n tʋg n saame. Bon, mosã yaa mi Irak n be ala hal ninga zugu yaa tẽng sẽn halke Burkin kai tõog n dɩs toor me n kae. La d na mikame tɩ a baaba, a George Bush meng baaba, a sã wa n na n deng n tʋg n zab ne Irak pipi zabra, a yeelame tɩ wãna tõnd na n nedga Irake, tõnd na n kɩtame tɩ Irak sẽn na wa n tar développement ninga wã t'a sa gill fãa gilli tɩ Irak lebg n leb wẽnd pĩn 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 zãma rãmbã n da vɩɩm ne tõsbo la n saasa. Donc a baaba wã yeela woto, a biiga sɩ tõogame t'a buud maan kɔ. Voilà, donc yiib n soaba la yẽnda. Tãabã soaba na mikame tɩ wãna yaa neb sẽn yaa dĩin zems rãmbã n ka nong lislaoongã wĩn dɩk terrorisme n teese ade lislaoongã yaa woto, lislaoongã yaa terroriste, l'islam da maanda wotone. Donc y ra kẽng bãmba nengẽ wa tõnd nengẽ wã, tõnd nengẽ wã yaa sũ-noog zĩiga, yaa nong taab zĩiga la zu-bʋkd. Na mikame tɩ Amerik tara nedem tɩ boond tɩ Tom Anderson. Yẽ wã wʋmame tɩ gom tɩ wĩndi Qur'ana pʋga yaa sãanga, yaa zaba, nong n taar ka y Qur'ana pʋga tɩ yẽ tɩ sẽn na maana soaba yẽ na n vɛɛsa Qur'ana la vɛɛs wĩndi mon père dãmbã gafo la vɛɛs wĩnd yahud dãmbã gafo n gese gaf bãmbã fãa gilla bʋg n tõog yaa zab toaaga ne ãn n bɩ yõore n yɩɩda to. Donc a sẽn na maana wãna a fabrika wĩnd logiciel le wĩnd ordinateur zugu na n ges yã wã fãa gilli la wa n tʋg n mika bõe, a wa n tʋg n mikame tɩ b sã yet tɩ sãanga la kʋʋbo l'islam da Qur'ana bee poorẽ. Bala na mikame tɩ Qur'ana fãa gill pʋga goam sẽn tʋg n dɩk n tees wĩnd sãang la kʋʋbo goam koabg pʋgã yaa goamã yiib bala n tẽk yembre tɩ mon-pɛɛn dãmbã gaf pʋga n dɩk n tʋg n tees wĩnd sãanga la kʋʋbo goam koabg pʋga yaa goamã yiibu n tẽk nii tɩ yahudãmbã goam pʋga n dɩk n tʋg n tees wĩnd sãng la kʋʋbo bãmb gafa pʋga yaa goamã nu n tẽk tãabo. Donc yãmb na mikame tɩ wãna lislaoongã Qur'ana pʋga sãang la wĩndi kʋʋbo wẽnd sẽn gomda yelle a ka ta bãmba rãmbã gaf pʋga ye. Donc ned nins bɩ yaa b dĩig zems rãmbã n dɩk lislaoongã n tees tɩ lislaoongã yaa halkr dĩinã, yaa woto dĩinã bãmb meng ka mi b gafa sõors mengẽ. Donc n na n yeela yẽnda yiib n soaba yaaf la bas tɩ looge. D na mikame tɩ lislaoongã Qur'ana a tara yaafa bas tɩ looge la neema n yɩɩd wĩnd gaf rãmbã fãa gilli. Yãmb na mikame tɩ wĩnd Qur'ana pʋga goam koabg pʋga goamã yoob n tẽk yiibu n tees wĩndi yaaf n bas tɩ looge la maan neere nosto. Donc n na mikame tɩ wãna yã wã soaba n bɩ yellẽ wã na n tog n paas wĩnd groupe n kẽesda to wĩndi tẽn-soab n soolmã pʋga yaa lislaamba maa neb sẽn dɩk n tees tɩ b yaa lislaamba n kẽed yel-kõng pʋga. Donc groupe n paas la yẽnda la na mikame tɩ Amerik b tara vɛɛsgo bãmb Pentagone sẽn maan n gese n tog n bãng tɩ wãna b sã yet tɩ wĩnd tẽn-soab n soolem l'islam koabg pʋga a ka ta l'islam pʋsg menga n be wã pʋga ye. Donc neb koabg pʋgẽ b sã yet tɩ nin-yende neb koabg pʋgã wogame, b sã yet tɩ ned pʋsʋka neb koabg pʋgã wogame, la b sã yet tɩ neb pʋsʋka na yẽ tɩ tõnd fãa gill fasme. Donc neb tus pii pʋga yaa neb a yiibu n be sãangã pʋga. Donc neb tus pii pʋga lislaamã zãma pʋga. Yaa neb a yiibu la b tõe n tẽ t'a soaba bee sãangã pʋga, bee wũnd terrorismã pʋga, la b kae tɩ yaa vẽeneg vẽeneg t'a bee be, la b tagsdame tɩ bãmba rãmbã neb tus piig pʋga, neb a yiibu n tõe n lagm wũnd terrorismã pʋga. Donc yãmb nan mikame tɩ wãna neb tus piig pʋga, sã yaa neb a yiib yĩng bala tɩ b na n tʋg n dɩka n wilg wũnd lislaambã fãa gilli n tẽed wũnd terrorismã tag naag wũnd lislaamda sãn ka zʋgdo yaa kisg n be yella pʋga, la m tẽeda yiibã fãa naaga taab yẽ wã pʋga. Na n tʋg n baas bũmb ninga yaa bõe zãma sẽn tʋg n na n wũnd terrorismã tɩ b gomda yelle, yaa wũnd lislaambã menga n nagd wũnd terrorismã yĩnga. Lislaambã meng namsda terrorismã yĩnga, b namsdame tɩ bõe yãmb sãn tʋg n mik wũnni neb sẽn kiid wũnd terrorismã pʋga, a sẽn tʋg n yɩɩda yaa lislaambã n yɩɩd dĩin zẽmsã rãmbã. Voilà, donc tõnd sẽn dat n sõse n kẽed wũnd groupe bãmbã pʋga yẽla wotone. Maintenant, pour ce qui est des causes, les causes, elles sont nombreuses. On a d'abord vu qu'au regard de cette étude, de ce Odin-Text, des résultats que Tom Anderson a pu dégager, on ne peut pas rechercher les causes du terrorisme dans le Coran. Maintenant, nous allons nous intéresser à l'histoire du prophète alayhi salatu wassalam. N'est-ce pas? Du vivant du prophète alayhi salatu wassalam, il y a eu 81 mésententes entre des musulmans et des non-musulmans. De toute la vie du prophète alayhi salatu wassalam, il y a eu 81 mésententes. Sur les 81 mésententes, le prophète sallallahu alayhi wa sallam a pris part à 27 mésententes. Et sur les 27 mésententes, il y a 9 seulement qui ont été des conflits armés. N'est-ce pas? Et ces conflits armés, pour l'essentiel, ont fait autour de 190 et puis environ 100 pour les musulmans. Donc si ça vous intéresse, on peut revenir sur ça. Donc dans l'histoire du prophète wassalam, l'objectif n'avait jamais été de détruire des peuples. Si ça avait été le cas, sur les 81 mésententes, l'essentiel allait être armé, alors que sur ces 81, seulement 9 sont armés. N'est-ce pas? Et vous allez vous rendre compte qu'en lisant dans l'histoire, c'est des éléments qui sont assez importants. Donc voilà ce que je voulais dire par rapport aux causes. Et je vais ajouter un élément. En 1982, il y a un Israélien, un fonctionnaire du ministère des Affaires étrangères israéliennes, n'est-ce pas, qui s'appelle Oded Yinon. En 82, Oded Yinon a écrit et il dit que Israël est dans une situation telle que pour que Israël survive, il faut que Israël crée le trouble dans les nations qui sont aux alentours d'Israël. Et il précise que dans les années 30, lorsque le colonisateur a quitté ces endroits, il a laissé sur place des minorités religieuses que Israël peut instrumentaliser. Donc actuellement, on sait que selon un rapport de l'ONU, Israël a accueilli des combattants syriens, des rebelles syriens sur son territoire, les a soignés, les a armés certainement et les a retournés sur le terrain de combat contre le régime de Bachar al-Assad. Bari yeelame tɩ wakat tame, donc na n yẽ sã sẽn kɩta bilf bilf bala. Donc tõnd sẽn sõs n sa wa d mim tɩ a ka fõog ne lislaamda tõnd sẽn paam vẽneg ninga logr poore. Na n tog n paas bũmb ninga, d mim tɩ qur'ana pʋgã b yeelame tɩ yẽ wã soaba sẽn vɛɛsa mikame tɩ qur'ana a sẽn zab ne vɩɩmã, a ka ta neb a taabã nengã. Donc b ka tõe n dɩka n fõgeneg ne lislaoongã bala neb a taabã gafrãmbã sẽn zab ne vɩɩmã yɩɩda lislaoongã. La d na n ges wẽnd nabiyaam sallallahu sallam vɩɩmã pʋgã, d mim tɩ nabiyaam vɩɩmã pʋgã ka zems taab n zĩnd lislaamã ne sẽn ka lislaamã soka, b yɩɩ bãmb 42 la a yembre. Bãmb 42 la a yembrã pʋga, nabiyaam sallallahu sallam zĩnda bãmb 61 pʋga, la bãmb 42 la a yembrã pʋga, b wɛba le yɩ zabre. Donc keta fãa gilli ka yɩ zab kɔa, donc keta fãa gilli ka yɩ zabe. Sãn na mikame tɩ lislaoongã sẽn da wa wala zabr yĩnga, d na mikame tɩ zab bãmb da na n piuugame. Y na n gesame tɩ wĩnd pipi zaba zab wʋsg meng sẽn maane yɩ lislaambã meng tẽng pʋga li zab bãmb n pẽlg ra tɩ lislaambã be b zĩisi tɩ neb a taabã yɩ b zĩisi n wa n na n zab wĩnde lislaamba. Yãmb sã n vẽese la sok wĩnd bãngdbã, b na n vẽnega yel bãmba n wilg yãmba. Donc tõnd sẽn dat tɩ yeela yã wã soaba, donc lislaamda nabiyaamã alayhi salatu wasalam a vɩɩmã pʋga, tõnd ka yẽ fõgelgo n tʋg n tees ne yel bãmbã bʋgẽ. Tõnd na n baas ne bũmb ninga, d mim tɩ wĩndi Israɛl le b tara b wĩnde neba bãmb sẽn tʋm ne. Donc b tara wĩnd gof neb neba, b gof ne ned a yembr n yet tɩ wãna Israɛl sẽn be zaman ninga, Israɛl sã n dat n vɩɩmde. Yaa Israɛl sẽn na modge tɩ tẽmb nins fãa gill sẽn be Israɛl kɩrengã, tẽn-bãmb fãa gill be be n wusdẽ. Bala b sã n paam laafɩ, Israɛl ka n paam laafɩ. La colonisateur ned ning sã wa n da sooga bãmba sẽn wa n loogda, a loogame n bas zãma tɩ bãmb sõora paoodame n yɩɩd lislaamã sẽn be be wã. Donc tõnd bãmb tõe, Israɛl tõe n tika zãma bõoneg bãmba ne yele n wulem lislaambã zãma n gilg Israɛl la tɩ na mikame tɩ ONU yeelame tɩ wãna wẽnd Siiri zabrã pʋga, neb n zabr Siiri, b sã n paoolge, bãmb dãmbã yitame n kẽng wẽnd Israɛl côté wã, Israɛl tẽngẽ wã, tɩ Israɛl rãmbã tog n tɩbsba n kõb rɩɩbo la b kõb zab teedo leb n tool b Siiri la tẽn-laagã pʋga tɩ b na n kẽng n tog n zab ne bãmba. Donc yaa bũmb yaa vẽenega tɩ ned fãa gill ne. Donc tõnd sẽn da rat n yeele la yẽnda na mikame tɩ yɛl wʋsg led ka tõog n lebg wa zugu. Bala n gom moor n gom nasaar na kɩtame tɩ wakata yɩ pẽdga. Wẽna kẽnd n deeg dĩng na wẽna yaa fɩ zũnub rãmbã sõgsg sã wa zĩndi.